sellepärast on kasulik, kui me kutsume, nagu on vana saksa komme, kokku kõigi nende nõupidamise, kes selle asja kohta midagi teavad. See on keeruline lugu ja siin on tarvis minust targemate nõu, kes teavad, kuidas linna jaoks kõige paremini käitud oleks. Aga mida need raahärad siis nägema peaksid? Seda, kuidas tõle tõuseb ja pole vaju. Püha Margarita nimel ma palun vaikus! Olgu nüüd öeldud, et apteeker Melchior Vankensteder, kes on viimastel päevadel ka alamfuhti ametit pidanud, on tahtnud tõe ja õiguse nimel välja tuua mõned asjad, mis on talle selgeks saanud. Kõrgealine kontuur, toomhärad, raehärad, head kodanikud. Musume, et Dominiklast ilmikendvun pandus tappis ordurite Klingelsteini ja ehitusmeister Kamerjuteli. Aga kas me teame, miks ta seda tegi? Kas me tahame, et kõrged ordulisendad teaks täist õppi on ilmlahu sellega, et laseme ordul kumbalduse laiba lihtsalt üles puua, teadvata, miks ja kuidas ta seda tegi? Jumala nimel, Melchior, kui sa tead midagi, siis kõnele! Rahu, auväärt raherra! Kui kõik selgeks saaks, peaksime jääkima Püha Augustiinuse tava ja alustama algusest. Neli päeva tagasi tappis keegi Toompeal ordukäsniku Gotlandilt, kes oli Telmo Riemborgi ja veetis aega külalisena Tallinna kultuurikindluses. Enne kui Liirstein oli purupurjus. Või nõige poolest olid juba viiendat päeva purupurjus. Kui kohalik kultuur poleks teda heldelt kostitanud, oleks ta juba ammu õlajõnaks kokku kukkunud ja magama jäänud. Ta astus maheda maikujusse ja üritas täiel rinnal hingata. Toompe tumedalt kumavad müürid näisid kui pimeduse riigivarjud, mis ta ümber kokku tõmbuvad. Mehe kõrvus helisesid ikka veel kultuuri muusikute lõbusad laulud ja õige poolest kestis pidu kindluses vist veel edasi. Tänavakivid aga kerkisid maast üles ja lõid tale vastu jalgu ning ta ei märganud üht tundmatut kuju, kes teda jälitas. Oh, me võisime üsna kindlalt oletada, et see pidi olema tugev ja elujõuline mees, hulljulge mees, sõjamees, kelle sees pulbitses raevi vihkamine Klingelsteini vastu ja kes oli teda kindlasti varem kohanud. See mees pidi hästi tundma Toompead ja tema nägemine seal oli tekitunud kellest kimestus. Tal pidi olema aega, et välja uurida, kus Klingelstein elab ja kuidas ta kindlusest oma maie käib. Tal pidi olema aega varastada kindluse sepikoest mõõk. Me teame ka auväärse kontuuri sõnadest, et keegi Toompealt see mees olla ei saanud. Niisiis varitses see mees Klingelsteini tema elukoha juures. Läks siis julgelt maie ja raiustab peamaha. Mu viha vaenlane sure! Lisaks sellele pistis ta ordumehele suhu mündi. See münt oli Gotlandi vana öör, mida Tallinnas nüüd sel ajal õige harve liigub. Enfum Paldus oli kogunud Toompeal almuseid ja isend Kasetorpi järgi me teame, et Klingelsteinil oli olnud Ketti Osmese ajal rahapungas ainult 10 marga eest Gotlandi vana ortugeid. Kust mujalt võis aruldana Gotlandi vana münt Toompeal üldse sattuda, kui mitte Klingelsteini inelse käest. Ainult Enfum Paldus oli kindlasti olemas Gotlandi vana ortug ja selle oli Klingelstein tale ise andnud. Paar päeva tagasi kuulsin mina kohalikus kõrtsus vana meretõgi käest huvitavat juttu. Kister Riipoldiks süütud Vitali vend olla kõigist teistest targem ja teda kutsuti 7 kunstrimeistriks. Kõige suuremad ja kavalanud röömised, need olevad ikka olnud Riipoldi välja mõeldud. Öeldakse, et ta oli kunagi elanud Mungana kloostris ja Inglismaal ülikoolis, kus ta need kunstid ära õppiski. Ja veel öeldakse, et vahel pani tema teistele aru pähe, aga vahel on ise nagu saate ja keerutas mõõkad, nii et pead endasid, kui ta raevu sattus. Umbaldus tuli konventi 5 aastat tagasi. See on siis 3 aastat pärast seda, kui Viipoldi olevad pea maha rajutud. Vend siin riikus kuulis kord Priore Kelly ütlemas, et kunagi päästis Umbaldus 3 dominiiklase venna elu mereröövlite käest. Viipold oli varem elanud Inglismaal ja kloostris. Umbaldus oli varem olnud ilmikvennana Inglismaal Oxfordis. Et Kelly ja Umbaldus olid varem kohtunud. Prior kohtas Umbaldust erilise tähelepanuga, nagu oma poega. Ja ma arvan, et mees, keda me tunneme ilmikvend Umbaldusena, ei olnud tegelikult keegi muu kui Vitali vend magister Viikpold. Aga mida me üldse teame Umbaldusest peale tema Oxfordis vedetud aastate ja õllepruulis oskuste? Mina mäletan sellist lugu, kui minu üles pihtimas käidi. Kuid nüüd me jõuame pihtimiseni Pühavaimu kirikus. Toimus enne kuulmatu asi,
dominiiklane tuli pihile pühavaim kloostrisse. Tõepoolest, kui tegu oli meeltesega osas mehega, kes oli just tapnud ja tahtis endalt elu võtta, siis võibolla tõesti ta poleks öendanud minna oma vendade juurde, kes teda oleks keelitanud sellest teost loobuma. Oh, püha kiriku isa, mu hingel on suur patt. Räägi, laps! See vaevab mind iga hommik. Ma ei suuda enam elada, ma pean seda kellelegile ütlema. Jumal kuuleb sind! Nimelt, mu hingel on ordumeistri mõrv. Milline meist? No see, kelle nimi hakkab C-tähega. Okei, mis tähti sa veel on? No ell on. Kas on Klingenstein? Jah, see on Klingenstein. Tuli tulnud Tallinnasse pakku ja patta kahetsama. Täna ma jumalat oma imelise pääsemise eest. Kuid tapja jääb tapjaks. Klingenstein oli tapnud kümneid tema sõpru ja vendi, nülginud neid elusalt ja põletanud, raiunud nende päid ja löönud neid naelaga seinale. Ja nüüd äkki, ligi 10 aastat hiljem, on Wigboldi võimalust kätte maksta. Gotlandi lihulik on juhuslikult otse tema ees ja purupurjus. Ja mis Wigboldi jaoks oli viimane piiskarikas? See Gotlandi mült, mille Klingenstein annetas. Ja nii. Pika mõtetud olemusel jõudsime äraldusele ühes asjas, et selle loo mõrvar ongi umbaldus. Ja ongi lahendatud, aga see on alas algus, sest meil on üks korra peal.